Señor, papá, esta mañana, Señor, quiero hablar tu palabra, no con pensamientos humanos, Señor. Papá, sino con los pensamientos, con la sabiduría que viene de lo alto, Señor. Gracias, maravilloso Jesucristo. Tú mismo, Señor, papá, esta mañana siembra tu palabra en corazones, papá, que puedan dar fruto, Señor. Qampuni palabraykita, papá, tarpuykuy. Allin allpapi, allin sunqupi, Señor. Y qamtaqmi riqsinki churikikunata. ¿Cuál es, papá, nuestra intención este día? Imaynam hamusqaykuta, imaynam kachkaniku, solamente qamllam riqsiwankiku, papá. Gracias, maravilloso Jesucristo. Kay pacha, hanaq pacha unanchakuq. Gracias, Señor. Makinchikta altoman huqarisunchik. Arriba, hermanos. Niykusunchik Diosninchikta kay adoración de hermanos. Amén. Ñawikita wichqaykuspayki niykuy. Wiñaymanta wiñaykama munayni. Vamos, hermanos. Chakimanta umaykama unqusqalla tarikuni. Chakimanta unqusqalla tarikuni. Sinchi sinchi churminchasqa sunqullaypas Cristollay tutapu ñakarichkan huchallaypa qanrachasqa tuta puncha. Vamos, fuerte, hermanos. Manam kanchu kuyawaspa hampiykuqni Señorllay aceitewan llusiwaspa nanaynillay samaykachin aceitewan. Dile, hermano, nanaynillay samaykachin. Simillaykim kuyakuywan rimariwan Jesusllay hampisaykim kirillaywan iñiykuway nillawaspa hampisaykim kirillaywan iñiykuway nillawaspa. Tukuy sunqum cruzllaykiman hamullanis paqllay yawarllayki wiñaypaqña llaykuwan yawarllayki aqchusqawan wiñaypaqña mayllaykuway. Gracias, papá. Palabraykita uyariykuyta munani niykuy, hermano. Palabraykim, papá, qaqchawanqaku y palabraykitaqmi consolawanqa niykuy. Gracias, maravilloso Jesucristo. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Gracias, amado Espíritu Santo. Y amén. Hinasayampalla, hermanos, vamos al libro de Segunda Reyes, capítulo 5, verso 1 hasta verso 19. A ver, vamos, hermanos. Aprovechemos a lo máximo estos días, hermanos. Vamos, Segunda de Reyes, capítulo 5, verso 1 hasta verso 19. Hallaron, hermanos, pipas tariqa. Amén, niykamuwankichik. Hallaron todos. Segunda de Reyes, capítulo 5, verso 1 hasta verso 19. Hallaron, hermanos, un texto muy conocido. Yo sé que muchas veces hemos estudiado, hemos leído este pasaje. Así dice la palabra de Dios, hermanos, en el nombre del Padre, del Hijo, del amado Espíritu Santo. Verso 1. Naamán, general del ejército del rey de Siria, era varón grande delante de su señor. Él lo tenía en alta estima, porque por medio de él había dado Jehová salvación a Siria. Era este hombre valeroso en extremo, pero leproso. Y de Siria habían salido bandas armados y habían llevado cautiva de la tierra de Israel a una muchacha, la cual servía a la mujer de Naamán. Esta dijo a su señora: si rogase mi señor al profeta que está en Samaria, él lo sanaría de su lepra. Entrando Naamán a su señor, le relató diciendo: así y así ha dicho una muchacha que es de la tierra de Israel. Él le dijo el rey de Siria: anda, ve, y yo enviaré cartas al rey de Israel. Salió pues él, llevando consigo 10 talentos de plata y 6000 piezas de oro y 10 mudas de vestidos. Tomó también cartas para el rey de Israel, que decían así: cuando llegues a ti estas cartas, sabe por ellas que yo envío a ti mi siervo Naamán, para que lo sanes de su, ahora fuerte, de su lepra. Tiyaykuychik, pero hasta verso 19, qatipasunchik. Tomen asiento, hermanos. A ver, tiyaykusunchik. Tiyaykuy, tiyaykuy. Y atento kasunchik, hermanos. Amén. Hermanos, kunan temprano rimarisunchik de las cinco enfermedades de Naamán. Chaymi kanqa temanchik. Ahora imam kanqa temanchik, hermanos. Ahora fuerte, fuerte, hermanos. Imam kanqa de las cinco enfermedades de Naamán. Uyariy kayta, hermano. Palabra Naamán ninanmi huk rimaypi agradable ninan. Ahora vamos, imam significasqa Naamán. Hablen, hermanos, imam significasqa agradable. Entonces, hawamuy kayman. Naamanmi karqa, hermanos, comandante del rey de Siria. Paymi karqa un hombre valeroso, un hombre importante. Paysi kasqa, hermanos, un hombre de guerra. Mana karqa payqa, hermanos, hamina wañu wañuchu. Payqa karqa, hermanos, un hombre de lucha. Mediante paynintakamas, hermanos, kay Siria llaqta achka guerrata ganasqa. Paywan rispaqa manas nunca guerrata perdeqkuchu. Siempre apamuq victoria, triunfo mayman risqanpipas, hermano. A su nombre, yaqachu entiendechkanchik? Qampa umaykiqa maypiñachiki. Kaypiqa tiyachkan cuerpollanchikña. Atento kasunchik, hermanos. Ña suficiente. Pastorninchikkuna qaqchaykuwanchikña chiste. Y atento kasunchik, hermanos. Amén. Imam significasqa palabra Naamán? Arima, rimasunchik, hermanos. Agra. Hinaptin, hermanos, kay Naamán karqa hombre de guerra, hombre de lucha. No era cualquiera persona. Y kay Naamansi, pero hermanos, sufrisqa huk unquyta. Imam chay unquy, hermanos? Ar fuerte, la lepra. Ladoykipi kaqta niy, si puñunki, eres la lepra. Dile, hermano. Dile, si tu enemigo está ahí, amístale, hermano. Entonces, chaymi kay unquywanmi kay, hermanos, Naamán sufrirqa. Pero manas payta pipas qawasqachu. Aún ni su señora sabía lo que tenía esta enfermedad. Hinaptin, número 1, primera enfermedad va a ser la lepra. Hayka unquymantam rimasunchik? De las cinco enfermedades. Número 1 va a ser la lepra. Ahora, hermanos, uyariy, en tiempo de Moisés, hermano, la lepra era una enfermedad que no tenía cura. Esta enfermedad, hermanos, ha matado muchas gentes. En tiempo de la ley, hermanos, cuando pipas kay unquywan sufrinqa, lepra unquywan, chay Moisespa tiemponpi kasqa llaqtanmantas qarqusqa, karu lugarkunaman apasqa. Ima causa? Mana huk runakunaman contagiananpaq. Paykunas kasqa wañuymanña chuqasqa. Eran considerado inmundo, en otras palabras, hermano. Familianmantapas karupi yachaqku. Cuando COVID chayaramurqa kayman, imaynataq karqankichik? Huk unquyniyuq chayaramuspa maypitaq karqa aquellos años? Eran separados, ¿verdad? O kaypiqa kuskachu mikurqankichik? Huklawman aparqaku, ¿verdad? Huklawpi mikurqaku, yacharqaku. Cumplían, creo, 15 días, 20 días, no sé, no me recuerdo. Entonces, chaynam karqa kay unquywan sufre aquellos años en tiempo de la ley, hermanos. Familiampas, hermanos, rispansi mikuyta chuqayku karullamanta, porque esta enfermedad no tenía cura. Kay enfermedadpaq maskasqachu hampi. Ahora, kunan cuando ñuqanchik qawasunchik actualmente, imapataq mana kunan tiempo kanchu cura kay unquypaq? Cáncer de tercer grado tendrá cura. Sida tendrá cura, hermanos. Y chaynam kay unquy karqa, hermanos. Y kay unquywanmi sufrirqa pim? Awar rimasunchik, pim sufrirqa? Naamán. Pero nadie sabía lo que sufría con esta enfermedad. Ni su esposa sabía. Entonces, hermanos, simbólicamente rimaptinchik, imamantaq kunan tiempo kay lepra simbolizan, hermanos? Imamantaq referikun kay lepra unquy kunan tiempo? El pecado. Amén. Imamanmi referikusqa? Ahora hablen fuerte, hermanos. Imamanmi? El pecado. Ahora, hermanos, kay lepra unquyqa huklaychalla puntumantas qalay cuerpunta contaminan runapata. Ahora, chaynam pecadopas, hermanos, huklaychallamanta qalay alma espiritunchikta contaminan, hermanos. A su nombre, a su gloria. Kayaqachu entiendichkanchik, hermanos? Entiendesunchik. Pimantaq rimachkanchik? Manam rimachkanchik candidatokunamantachu. Lepra unquymanta. Si puñunqa pipa laduykipi kaq, lepra unquymi kanki, dile, hermano. Entonces, hermanos, simbólicamente lepra unquy kunan tiempo referikusqa imamanmi? Al pecado. Ahora levanten la mano. Mana huchayuqkuna, mana pecaduyuqkuna, kachkaswanchu kaypi manachu? A ver, levante la mano, nadie es. Pero si son 20 años, 30 años de evangélico. Siempre huk runata hucha, hermanos, maymanpas apachkan. Siempre, hermanos, huk runata hucha maymanpas Diosmanta alejachkan, hermano. A su nombre, a su gloria. A ver, maypis niwanchik chayta. A ver, vamos. Libro Números, capítulo 5, verso 1, verso 3. Porque qamqa kanki medio incrédulo, manami creenkichu. Maypitaq qarqurqa Naamanta ninkimiki, a ver, este leproso unquykunata ninkimiki, hermanos. A ver, vamos. Libro Números, capítulo 5, verso 1 hasta verso 3. Imaninmi, hallaron, hermanos. ¿Qué dice ahí? Habló el Señor a Moisés en el desierto de Sinaí, en el tabernáculo. Dice, hermanos, ¿o no? A ver, más que hermanos, busquen, busquen. Imanintaq. Y habló el Señor a Moisés diciendo: habla a los hijos de Israel y diles: el hombre o la mujer cuando se apartare haciendo voto a nazareo, ninchu. Imanintaq, hermanos, a ver. Hermana Sonia está atento, ¿no? Imanisqam? Manda a los hijos de Israel. Imanichkantaq? Que lo echen de él. ¿A dónde dice? Liychik, hermanos, manachu ñawiykichik kan. Qamkunaqa apenas chay yarqay chiwaku hina. Manda a los hijos de Israel, a los leprosos, ¿a dónde dice? Fuera del campamento, al desierto, boten, le dice, hermano. Nichkanchu manachu. Ahora, hermanos, haykataq, hermanos, Naamán hina. Naamanmi, hermanos, chay unquyninta tapaykuspa llaqtapa puntanpi sayarqa, llaqtata, hermanos, dominarqa, achka runata mandarqa. Haykataq kunan tiempo chayna kaypi kachkanchik, hermanos. Aún los pastores estamos así, hermanos. Huchayuq, pero kaymantaqa luqyamuchkan, kaymantaqa rimamuchkan, pero solamente Dios conoce cómo está su vida, hermano. Pero kaymantaqa nimuykim qapariy, rimay nispay, pero cómo está su corazón, ¿quién conoce? Así hay muchos, hermano. Así hay muchos pastores. Tal vez yo también estoy así. Pero de acá estoy hablando maravillas, ¿sí o no, hermano? Te digo, cambia, así compórtate. Pero, hermanos, el pecado que tengo, Naamán chayna karqa, hombre de guerra, pachanta churakuykuq, casconta churakuykuq, y pitaq payta qawarqa. Mana pipas notarqachu, hermanos. Nadie no le ha notado. Y chaynam kunan tiempo cristiano evangélico, hermanos. Huchayuqpas kaypi tiyachkanchik, pecadoyuqpas kaypi tiyachkanchik, aún imata ruwaramuspapas hamuchkanchik, pero kaypiqa, ¿cómo estamos? Así estamos, hermano. Y pitaq kay pecadota limpiaykuwachwan? Pim limpiaykuwasun? Ñuqachu limpiarusayki? No, pastorchu qaqchaspa luqyaspa limpiarusunki. Solamente nuestro Dios. Chaytam Jesucristo nirqa cuando huk warmi perdikuqta rikururqa discipulunkuna en el acto le han visto, ima nirqam? Señor Jesucristo, si Moisespa tiemponpiqa huchayuq runakunataqa rumiwantaq sipiqku, manachu ñuqanchikpas chaynashwan nirqam. Jesucristo que dijo, a ver, levante la mano. El que no tiene pecado, ¿dijo o no dijo? Y discipulonkuna imatataq ruwarqa? Cada uno. Ah, ve, pensemos un momento. Es bonito hablar de acá, hermanos. Es bonito predicar. Pero, ¿cómo estará mi corazón? ¿Cómo viviré en mi casa? ¿Cómo estará mi hijo? Yaqachu churintin servichkani? Yaqachu familiantin servichkani? Tal vez hijuyqa churiyqa Santiagopa qipanpipas. Pero kaymanta ñuqaqa luqyamuchkani, ¿sí o no, hermano? Qaqchamuchkayki. Primero el que, hermanos, imaninmi kay palabra? Primero wasikitaraq imaninmi? Allinta gobiernay. Y chaymantañam llaqtaytaqa gobiernanki ninchu manachu. Palabra de Dios dice eso, hermano. Yo no digo. ¿Y cuántos pastores, aunque se sientan, aunque me voten, hermanos, yo voy a estar hasta último acá? Así estamos muchos pastores, hermanos. Churiykiqa borracho, churiykiqa discotecapi. Pero qamqa puntamanta rimachkanki, qaqchachkanki. Pero wasiykipiqa kuskataq puñuchkanki borrachowanqa. ¿Sí o no, hermanos? A su nombre, a su gloria. Entonces, solamente pillam, hermanos, huchanchikmanta cambiaykuwasun. Diosllanchikmi, hermanos. Solamente Él. Vamos, hermanos, al libro Romanos, a ver qué nos dice. Capítulo 6, verso 23. A ver, vamos, corran, hermanos, ora ganaruwasunchik. Libro Romanos, capítulo 6, verso 23. ¿Alguien halló, hermanos? Ah, es un texto muy conocido que dice: la paga del pecado es vida, dice. Ah, entonces, huchapa pagunqa kasqa wañuy, tanto física y tanto espiritual. Entonces, hucha maymanta apawanchik a la muerte física y a la muerte espiritual. Huchaqa manam hanaq pachamanchu apawasunchik. Chisilla pastorninchik rimarichkarqa. Hermanos, kaykunata dejasunchik, hermanos. Huchamanta wanakusunchik. Cambiarusunchik iglesia. Ama kunkamanta hanallamanchu Diosninchikta servisunchik. Kaypiqa gloria a Dios, aleluya. Pero wasinchikpiqa churikiwanqa llaqtaykipiqa comunidadnikipi imaynataq kanki. Chaypaqmi ñuqanchik, hermanos, jóvenes de acá, ustedes, por eso yo digo, hermanos, para mí no es fácil ser evangélico, hermanos. Para mí no es ir, predicar, es bonito hablar, pero y mi actitud también tengo que, hermanos, cambiar. Yo sé que muchos pastores mayores tienen experiencia, hermanos. Manataqmi paykunatapas ñuqayku jovenkuna despreciaymankuchu. Aún paykunapas tienen experiencia lo que han pasado, hermano. Y ñuqata, hermanos, uyarikayta. Cuando ñuqa matrimonioyta pasarqani, éramos 14 matrimonios aquella fecha, hermano. Nisillapas aypakurachu. Presbiteropa semillanpas utirachik tapupayasqanpi. Cantidad, hermanos. Pero chaymantam achka mana Diosta servinkuchu. A veces también pasa eso, hermanos. ¿Y ima tiempo chay karqa, hermanos? Antes de pandemia. A través de profecía rimapayaykurqaku. Chaypiqa riki iglesiapas juntam, ¿sí o no, hermanos? A ver, levanten la mano. Local. Local de Huerta Pampa. A ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kayllachu kankichik kaypi, mami? En cocina, claro, estarán tal vez ocupados, ¿no? Ñuqanchikpaqmi yanukamuchkan, ¿sí o no, hermanos? Seguichaykusunchik. La paga de pecado era. Ah, esto grábate en la mente, hermanos. Huchapa pagunqa kasqam wañuymi. Chaytam nin palabra. Hay camino que al hombre parece recto, parece derecho, pero su fin es camino de. Chayta apakusunchik umanchikpi. Vamos, hermanos. A ver, piskaymanta limpiaruwasunchik. A ver, vamos a Primera de Juan. Primera de Juan, capítulo 7, verso 9. Primera de Juan, capítulo 1, verso 7. Vamos, hermanos, corran, corran. Primera de Juan, capítulo 7, 1, 7. Imaninmi, 1, 7 hasta 9. ¿Qué dice, hermanos? Pero si andamos en la luz, como Él está en la luz, tenemos comunión unos con otros. Y la sangre de Jesucristo, su Hijo, nos limpia de todo pecado. Si dijéremos que no tenemos pecado, nos engañamos a nosotros y no hay verdad en nosotros. Si confesamos nuestros pecados, Él es fiel y justo para perdonar nuestros. A ver, levanten la mano, ñaqa nichkarqaniña, mana huchayuqkuna. Pero wakinqa imaynam rimanku, mana huchayuq. Hinañam, ¿sí o no, hermanos? Mana huchayuq hinaña, ¿sí o no? Entonces, ñuqanchiksi confesakunanchik, aunque manaña huchayki kaptinpas, papá, kaymi fallay, kaymi faltay nispanchik, hermanos. Pim nirqa, fariseochu publicanochu? Mayqintaq nirqa? Señor, ñuqaqa kani, ima nirqam? Ima nirqataq? El publicano dijo, ¿no? O fariseo. Ima nirqam? Ah, haykataq ñuqanchik chayna ninchik. Yo no tengo, no sé, yo estoy limpio. Qanmantaqa limpio. Pero Diospa qayllanpiqa tenemos todos pecado, hermano. Pero ñuqanchiksi sapa punchaw imatam ruwananchik? Hablen, hermanos. Willakunanchik Diosninchikman. Y dice, Él es justo, fiel para que nos pueda perdonar. su nombre, a su gloria. Sigue chaykusunchik. Recién estamos en la primera enfermedad. A ver, vamos, Proverbios 28:13. Esto es un texto muy conocido, hermanos, que dice: el que encubre sus pecados no prosperará. Pipas huchan pakaqqa manas. Chaymi hinalla tiyachkanki mankallapi. Mana wiñay atiq. Ayuno kan, mana ayunay atiq. Lecturaman invitasunki, manchakuchkanki. Alabanzaman invitasunki, chukchuchkanki. Toda la vida, bancapas chisiyachu pastorninchik rimachkarqa, uchkurunqaña tiyasqaykipi. Qué lindo sería de este lugar, hermanos, que salgan predicadores, que salgan salmistas, hermano. Pero ñuqanchikqa contento hamusqanchikwan. Chaytam nichkan palabra. Salomón, un hombre sabio, rimariwachkanchik. Qamtapas ñuqatapas halayta, hermanos. Imanispa, pipas huchan pakaqqa manam wiñanqachu. ¿En qué manera nos habla? En manera espiritual. Claro, físicamente ya eres alto, pero espiritualmente, ¿dónde estás? Chay mishi sullusqa misi hina mana wiñay atiq. Toda la vida enano, como ese muki. ¿Conocen muki o no, hermanos? A ver, ¿cuántos han trabajado en la mina? ¿Han trabajado o no? Mejor amaña ofendemos ahí que yanqam qarqurullawachkankimanpas, papito. Arí, kaynatama predicani. Kaynatama Diosninchik formaykuwan. Manam qaqchaspaychu niki. Palabraqa manam, hermanos, qamkunallapaqchu. Palabra es para mí, palabra es para el pastor, palabra es para el salmista, para el predicador, para todos hay palabra, hermano. A su nombre, a su gloria. Entonces, la lepra simboliza el pecado. Y que Naamán, hombre valiente, hombre respetado, unquyninta pakaykuspa llaqtapa puntanpi sayarqa. Llaqtata mandarqa, hermanos. Vamos, avanzaykusunchik, porque tengo hasta 7:30, hermanos. Me queda casi 30 minutos. Vamos, la segunda enfermedad, el mal carácter. Hermanos, Naamansi lluqsisqa guerraman Siria llaqtawan wak Israel lawman, hermano. Chay guerra lluqsisqanpim, hermanos, kay Naamán uyariy kayta huk pasñachata, según estudio, esta niña tendría 12 o 13 años, apakamurqa como cautivo, como preso nisunchik. Imapaq? Sirvienten kananpaq. Y kay pasñachas, hermanos, Naamanta qawarusqa unquyninta. Hinaspanmi nichkan: Señora, señornikipa Naamanpa cuerponpiqa kachkasqa unquymi, nispa. Willachkan Naamanpa esposanman. Pero noqa yachani maypim sanidad wakpaq kananta, nichkanchu manachu, hermanos? Noqa yachani maypim pay ayparunman sanidadta. Kachkanmi huk profeta Eliseo sutiyuq, maypim? Salcawasipi, Huancayupi, Huancalpi, hablen, hermanos, maypitaq nichkantaq? Israel llaqtapi. Y payllam hampirunman unquyninmantaqa, nispa, hermanos. Hinaptin Naamán kayta uyarirun. Hinaspanmi rin reyninman. Señor, manachu ruwaykuwankiman cartata o qillqaykuwankiman cartata chay rey de Israelman aparunaypaq, nispa, hermano. Hinaptinmi kay rey de Siria mandan cartata rey de Israelman. Siervoy Naamanmi noqapaq algo importante. Paymi kachkan unquywan. Paytayá hampiruychik. Pagasaykichikmi haykatapas mañawaychik. Nispanmi, hermanos, cartata mandachkan. ¿A su nombre? ¿Estamos acá? ¿O ya estás en la cocina, en la comida ya, hermano? Escuchen, atento. Tal vez con una pues predica y cosa. ¿Quién sabe, hermanos? Pero nichkayki chayqa ya hasta último punchawmi ñuqaqa tiyasaq. Manam cualquier huk predicador especialchu kani. Invitaykuwaychikpas amapas, yo sigo ahí, hermano. Y eso así me han formado mis pastores, los mayores, hermano. Manam ñuqaqa mana invitawaptiykiqa ripukusaqchu. Y gracias, hermanos, kay oportunidadmanta. Hinaptin, Naamán maymanmi rirqa sanidad maskaq? Israelman. Paysi risqa qalay sirvientinta hapiykuspa imakunatam apasqa? Qawaychik, hermanos, imakunatam apasqa? Plata, oro, ¿qué más dice? Cobre, plátano, papa, dice. ¿Qué dice entonces? Y apasqa risqa Eliseoman. Ahora, Eliseo chaqsirqachu manachu? Ah, no le ha recibido. Sirvientinta Eliseo mandaykun, ima nispam? Punkuman lluqsiy, suyamuy chayta hamuchkanmi. Hinaspayki niykuy, richun bañakuq mayman nichkanmi? Río Jordanman. Ahí está su sanidad. Basta, solo así dijo. No dijo que entre, que pase. Qam ima niwaqtaq huk unquq hamusuptiki? Ima ninkim? Entonces, imatataq ñuqanchikta explicawanchik? Naamansi kaypi nisqa, hermanos, ima nispa? Acaso acuso mal carácter. Ñuqaqa pitaq karani kay manawananpaq wakmanqa nisqa. Acaso ñuqaqa karqani mana valiqchu imataq mana chaqsiwananpaq nispansi Naamán piñakusqa. Qam hinayá. Imaynataq qam kanki pastorniyki kamachisuptiki? Ah, ñuqaqa pitaq kani? Warminchu kani ninkichu manachu? Y chaypim chay mal carácter Naamán rimachkan. Chaymi chay segunda enfermedad. Haykataq kaypi chayna tiyachkanchik, hermanos, con ese mal carácter. Mal carácter no solo acá, sino mal carácter en nuestra casa, mal carácter con nuestros hijos, mal carácter en nuestra comunidad, mal carácter algunos con su pastor. Aún los predicadores. Imaynataq comportakunki comunidadnikipi? Tapuramuyman kayninta muyurispay. No sé, imakunañas kay llaqtapas sutin, no sé, medio raros, pero hay. A ver, levanten la mano. Arriba. Los que tienen mal carácter, ¿ve? Nadie. Uno, sincero. Siempre un carácter ninchik malo manachu. Warma revés imatataq hapinki? Agarras palo, piedra, ¿sí o no? Pero kaypiqa así hay pastores, hermano. Así hay siervos de Dios. Wasipiqa kuchita rumiwan nalichkan, vacata qartuwan waqtachkan, pero kaypiqa makinta churachkan umanman. Yaqachu kanman chaypi sanidad? Ah, sabio kasunchik, hermano. Sanidadqa, hermanos, manam kayllapichu. Sanidadqa, hermanos, manam huklawllapichu. Sanidadtaqa ayparwaqmi maypim kasqaykipi, hermanos. No es necesario que te acerques acá. No es necesario, hermanos, que alguien te ponga la mano. Es depende de ti la sanidad, hermano. Sanidad no está en la iglesia nomás. Sanidad puede haber en el desierto. Sanidad puede haber en alabanza. Sanidad puede haber en mensaje. Pero chayqa dependen de uno mismo. Pero muchas veces ima ninchikmi unquqkuna oraykullaway papá ninchikchu manachu? Qayakuchkanchik allin orador kasqantaqa, ¿sí o no? Qusaykim papá, haykatataq mañawanki nispa chaypaqqa. Manacha luego kaypiqa chaynaqa kawachikchu. A su nombre, a su gloria. Piñakurunkichikñachu? Rabiakurunkichikñachu? Rabiakuchikña mana ñuqata qukuwan, ñuqa paqarinqa ripukusaqñam, hermano. A su nombre, a su gloria. A ver, vamos. Bueno, ahora hay ponanchikama kasunchiriki. ¿Qué vamos a hacer? A ver, vamos al libro Efesios capítulo 4. Libro de Efesios capítulo 4, verso 31, 32. Ahora busquen, hermanos, busquen. Libro de Efesios capítulo 4, verso 31 y 30 y busquen, hermanos, maskasunchik, maskasunchik. Imaninmi, se ha quitado de vosotros toda amargura y enojo, ira y clamor y maledicencia y toda clase de maldad. Antes sed los unos con los otros benignos, misericordiosos, perdonándonos los unos a los otros, aun como también Dios os perdonó en Cristo. Imaninmi, hermanos, quita de nosotros toda esa. Hablen, hermanos. Imatam ñuqanchikmanta hurqusun nichkanmi palabra. Kaykunaqa manas rimasqachu, hermanos. Toda amargura, toda malicia, dice, hermanos. La palabra dice, quita, no te guardes, dice, hermano. Todo ese rencor, esa rabia, quita de ti, dice la palabra, hermano. Entonces, haykataq kaypi rabiakuq kanchik? Hayka kunallan, kunallan instante rabiachkankichik. Pita wakta pusamura nispaykichik. Diosmi pusamuwan, manam qamchu pusamuwanki. A través de su hijo, hermano. Entonces, imatam hurqusunchik ukunchikmanta? Toda rabia, todo enojo, piñapakuy. Todo sintikuy, piñakuptiki imayna uyayki. Chay Navidadpi pavopa hinaña chay pukay pukay, ¿sí o no, hermano? Runataqa chayllapim riqsinki. Uyanña wayukurun ukumanña. Piñakaptinqa, es así, hermano. A su nombre, a su gloria. Entonces, hurqusunchik, hermanos. Hurqusun. Yo te he dicho ya ayer, manam ñuqa atisaykichu hurquyta. Hermananchik Soniata manam ñuqa cambiaruymanchu, ni latigaspay, ni no puedo. Pero pim cambianqa. Diosninchik, y tú también tienes que poner esa parte, hermano. Diosmi cambiawanqa, nispa qamqa piña piña purinki. Kikikitaqmi hurqunayki. Dejar las cosas viejas, hermano. Sacar, papá, limpio kachun kayqa ninqanchik, hermano. Manami que Diosqa, abre, hija, abre tu corazón, te voy a sacar, ninqachu. Qam vomitay chayta, qam atquy chayta, hermano. A su nombre, a su gloria. Seguichaykusunchik, porque manam hora aypawasunchikchu, hermanos. A ver, vamos, Proverbios capítulo 29, verso 22. Apurallamanña, hermanos. A ver, vamos. Proverbios capítulo 29, verso 22. Estamos en la segunda enfermedad. A ver, ¿qué dice, hermanos? ¿Hallaron? ¿Qué dice? Proverbios capítulo 22, verso 29. Ahí están atentos. 29, 22. Ima nisqam, a ver. El hombre que dice, iracundo levanta contiendas y el furioso muchas veces, imaynam kasqa huk piña piña runa, apamusqa pastachu tranquilidadtachu, imatam más huchata, ¿sí o no, hermanos? Ah, ya saben, hermanos, ah, piña piñakuna. Kaypiqa riki manam rimarichkankichu. Kaypiqa chay uña akaqllupi hinapas qalluyki ukuman kutiykurun. Pero wasiman riptikiqa haykaya paqarin tarde chayankichik. Rabiastin wasiman. Fiestamanta, huerta pampamanta kimsa punchawraqtaq, pero ah, maychay vacata watawaqara cochita ninki. Haykaya chayna kutisunchik, hermanos. Cambiemos ese mal carácter. Este hombre Naamán era así. Pay nirqa, ¿quién soy yo? Pitaq ñuqaqa karqani ríokunaman mandawachkananpaq? ¿Acaso wak llaqtaypi Damasco ríokuna manachu valinman? Nispa nirqa, hermanos. ¿Acaso río Jordanllapichu sanidadta ñuqa tariyman nirqachu manachu? A su nombre, a su gloria. A su nombre, hermano, levanta la mano. Apenas to waño waño están acá, hermanos. Hoy. Mikunkiqa kuytaraqtaq, aychataraq, kaynachu kaypi kankichik, hermanos. Ah, yo sé que estamos visitas, hermanos, no hay local. Hermano de la orquesta de Huancayo, No sé quiénes estarán acá, tuve la oportunidad de encontrarme por Jauja. Y bueno, acá también Dios es así, hermanos. Y cuanto más será la voluntad de Dios. A su nombre, a su gloria. Seguimos. Vamos a la tercera enfermedad. Ya vamos, hermanos, porque quiero acabar esto, hermano. Vamos, hermanos. A ver, la tercera enfermedad. La impaciencia. Chaymi kanqa tercera. Imam kanqa? Ahora fuerte, la impaciencia. Número 1 karqa, la lepra. Número 2, el mal carácter. Número 3, la impaciencia. Ahora, Naamán imaynataq karqa, hermanos? Imatataq pay maskarqa al toque? Imata maskarqa qullqita? Sanidadninta. Pay nisqa al toque, estaba desesperado, en otras palabras, hermano. Haykataq kaypi chayna kachkanchik, impacientes, desesperados. Yo sé que estamos muchos acá. Si predicayta munanki, ten paciencia, hermano. Si tocayta munanki algún saxo, algún instrumento, ten paciencia, hermano. Si munayta alabayta munanki, ten paciencia. No es de noche a mañana, pero Dios sabe en qué momento te va a usar, hermano. Kachkanmanchu kaypi unqusqakuna, hermanos? Alguien que está enfermo. Todos son sanos. Santo Dios, huklaw risqaykunapiqa achka unqusqakuna, señorakuna. Kaypiqa qué raro, hermanos, todos sanitos, ¿ah? Están renegando. Hermanos, kay Naamán sanidadta munarqa al toque. Sanoyaruyta munarqa de noche a mañana. Sanidadninta maskarqa desesperado. Pero ñuqanchiksi kananchik paciencia sunquyuq. A ver, levanten la mano, paciencia kuqkuna. A ver, a ver. 1, 2, 3, 4, 5. Ni la mitad. Chaymi chay avanzarunkiña. Chaymi chay suq umaña kachkanki. Chaymi hermano chay uyaykipas chay pollitupa chakin hinaña. Es que muchas veces reniegas, no hay paciencia. Tiene que haber paciencia en un corazón de un cristiano, hermano. Paciencia en tu pueblo, paciencia en tu casa, paciencia con tu pastor, paciencia con el predicador, paciencia, hermano. Paciencia para comer. Qamqa lluqsirunki, loq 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 mikurunki, ya está. Por estás flaco como yo. Aychatapas enterollantaña. Paciencia, qalaypaq kachun, hermano. A su nombre, a su gloria. A ver, vamos un versito, vamos a ver de este tema. Santiago capítulo 5, verso 7 y verso 8. Ahora vamos, hermanos, libro Santiago, capítulo 5, no, capítulo 5, verso 7 y 8. A ver, busquen, hermanos, busquen, busquen. Ima nisqataq chaypi? Ima nisqam? Pues, hermanos, tened paciencia hasta la venida del. He aquí, mirad cómo el labrador espera el precioso fruto de la tierra, aguardando con paciencia hasta que reciba la lluvia temprana y un ejemplo muy claro para nosotros. A ver, kaypiqa tarpusqankichik sarata, no, hermanos? En Huancayo también hay maíz. Hinaptin, cuando sarata tarpuruspayki, ayka killata suyanki cosechanaykipaq? 7 meses. Wakinnikichikqa ña 5 mesespiqa tiqpachkankichikña, ¿sí o no? Desesperados de comer. También hay gente así. Choclopa chawpinpiña maskachkan, kaychu, kaychu, kaychu. ¿Sí o no? Chocloqa imanin, ay, ninchiki. Ni chaypaqpas kanchu paciencia, qamqa ña, qawapay sapa punchaw qawachkanki. A su nombre, a su gloria. Entonces, palabra Santiago niwachkanchik ima nispam, kachun paciencia qamkunapi. Qawaychik tarpuq runata, tarpuykuspanmi suyan pacienciawan hasta cosechanan punchawkama. Y haykataq suyachkanchik pacienciawan Diosninchik kutimunanta. Pacienciawan suyasun, hermano. Paciencia sunqunchikpi kachun. Pacienciakusunchik. Wakinqa amirunñamiki Diosninchik suyayta, ¿sí o no? Hinaspa mundopiña kutikunku, ya mundopi Santiagopa qipanpiña. Takichkan. Altontam hamuni, manam pampantachu nispaña. Yanqa chay Diosqa maypichik nispa. Hay muchos así, hermano. Tal vez manapas kaypiqa, pero achkam hermanos predicaqkunapas, alabaqkunapas, kunanqa mundopiña, hermano. Orquesta tocaqpas. Yanqa chaypiqa pulmonita tuqusqani nispa. Manacha luego qamkunaqa, hermanos. Gloria a Dios, bienaventurado. Paciencia kachun. Paciencia Diospa obranpi llamkanaykipaqpas. Paciencia, hermano. Paciencia, si quieres predicar, paciencia kachun sunquykipi. Si machkaskanki sanidadta, paciencia kachun sunquykipi. Kachun feyniki, papá, munasqayki horakamam kasaq kayna. Qamchiki hampiykuwanki maypipas chaypipas kachun chay sunqunchikpi, hermano. Pero qamqa desesperado, ¿sí o no? May sano yanichu, yanqa chay huerta pampaman rini, yanqa kutini, ninkiraq. Paciencia si quieres sanidad. Paciencia si quieres predicar. Mana sanidadta aypaspayki imatañam ruwanki? Yana kuyuwanña qhawakunki, ¿sí o no? Yana mishkita hapispayki qhawakuchkanki. Hinaspa waykutarinki calleman, hinaptin mishkipas usquyarunña. Qallakun suwakuytaña. Chayna kachkanchikmi kaypi. Noqa riqsispaymi rimani, hermano. Ay, en otros sitios, tal vez acá no. Chaymanqa aparikunki qullqitapas allinta, ¿sí o no? Mejor piña, mejor manzana, mejor durazno. Pero pastorkunapaqa chaymanqa brujoman por 500 soles, así pagan, hermano. Piñapas machu machu, jabapera wakinqa. Pero Diospaqa wayta pallanaman qispinkichik. Pero hinallaqa, gloria a Dios, aleluya, nichkantaq. Pero huk punchawqa brujopiñataq qaqusikuchkanki. Yana kusiwan, yana misiwan, hermano. Sapokunawan, ¿sí o no? Paciencia kachun sunqunchikpi. Paciencia sanidadpaq kachkan problemaykichu, paciencia, hermano. Solamente Diosninchikta nisunchik, papá, hasta munasqayki, orakamasiki, Señor. Si qam, papá, kayta quykuwanki, tú lo quitarás. Si es parte del enemigo, corta de una vez esta enfermedad o este problema, hay que decir, hermanos. A su nombre, a su gloria. Y kunanmanta paciencia kusunchikchu. Paciencia kusunchik, hermanos. Pacienciawan avanzasunchik. Ñuqa entendini, hermanos. Yo sé que pastores, Pastor Rubén, de verdad, un siervo tal vez más experienciado. Paykuna imaynataraq pasaraq, hermanos, kay Diospa caminonpi llamkapakuypi. Ñuqapas experimentachkanim, hermano. Y sasam kachkan. Y pacienciawanmi ichina kachkan, hermano. No hay que correr mucho, dicen, ¿no, hermanos? Corres imatam ruwarunki? Sopaparunki, ¿sí o no? Wichikuykunki, chaypi laqakurunki sapo hina. Avancemos también en la obra de Dios con pasos firmes. Allinta sarustin. Vienen pruebas, vienen dificultades, hermano. A su nombre. Yo sé que kaypi manam kay pichqallaqa kawaqchikchu karqa. Yo sé que qallaykurqankichikqa tal vez kayna ñuqanchik hina cantidadpas, achkapas. Pero wakinqa tal vez kutikunkupas, hermano. Imaynanpi, es que no hay paciencia en su corazón. Es que no hay paciencia, hermano. Desesperado qullqimanta, ¿sí o no, hermano? Desesperado de las cosas materiales, mana wañuq hinapas. Wañuruptikiqa pachaykiwanpas huktaq ustukurun. Hermanayki, qarikipas ya. A su nombre, a su gloria. ¿Dónde están los hermanos de ayer que un día, vamos, que tan pronto se han olvidado las promesas que achkam qunqarunku, que tan pronto las promesas que hicieron a Dios. Achkam promesa ruwasqanta qunqarun. Cuando primera vez pawakuykuspaqa nirqam, Señor qatisaykim, qullqiyuqpas mana mikusqapas nirqam, hermano. Pero cuando masta Diosman hapikunki, vienen más dificultades, hermano. Ñuqa entiendini, no es fácil. Aún obrapi puriypas facilchuqaya. Aún mana mikusqa, mikusqam purinki. Wasiman kutiykunki. Cuando wasiman chayaptiki, warmachaykiqa, papi, ¿qué has traído? ¿Te dice o no? Mochilaykitañami kichachkan, chaynachu manachu. Pero si no hay nada, es así, hermano. Yo sé que los pastores, Pastor David, Pastor Rubén, ellos saben muy bien. La hermana Sonia, yo sé que ellos son más antiguos, experimentados, hermano. Pero manam chaychu kanman motivo, qampas ñuqapas Diosninchikmanta alejakurunanchikpaq. Aswanqa nisunchik, gracias papá. Si hamusunki prueba, gracias Señor. Si kachkanki unqusqa, gracias, todo gracias. Y chay graciasmi enemiguta, hermanos, ahuyentan ñuqanchikmanta. A su nombre, a su gloria. Seguichaykusunchik, vamos. Vamos, estamos en la cuarta, no, en la tercera, ¿no, hermanos? En la tercera de la enfermedad. Número 1, imam karqa, la lepra. Número 2, el mal carácter. Número 3, la impaciencia. Ahora vamos, número 4, tenemos que acabar. La cuarta enfermedad, la incredulidad. Amén, hermanos. Abrimaychik, imam cuarta enfermedad. Rimay, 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 imam, hermanos. Rimay, qipapi kaq, hermanos. La Santo Dios, manachu kan tres puntas, hermano. Mejor amapas, hermanos, ¿no? Manam, hermanos. Bromallapim, mana waqtaykimanchu nunca, hermano. Ichapas kawsariwaq chaynata rimaptiy. Bueno, siempre ñuqata predicay gustaban de verdad así interactuar. Y siempre, hermanos, mayman risqaypipas kayna. Yo sé que han visto muchos tal vez donde lugares que he ido. Pero ñuqapaqa kayqa manam cualquier lugarchu, hermano. Esta es casa de Dios, puerta del... Acá estamos a un pasito, dice, para entrar al reino de los cielos. Este es el lugar principal, dice, hermanos. Hanaq pachaman yaykurunapaq. Icha kaynachu cuando católico kaspayki comportakurqanki curapa puntanpi. A ver, católicokuna, a ver, manachu papito. Michina. Qawapayanki, llaqwapayanki. Chaytaqa sumaqtaraq kayna, ¿sí o no? Pero kaypiqa imaynam kanchik? Puñukuchkanchik wakinchik, wakinninchik visionta qawachkanchik, wakinninchik sueñopi chaqchichkanchik. Willakunkiraqtaq, yana allqutam sueñokuruni, yana misitam nispayki. Eso no existe en la Biblia, hermano. ¿Ah? Amén, hermano. Pero chaymi mejor orakuq hamuwaq las 5, las 3 vamos a ver. Mediodía, ¿cómo estarás? A su nombre, a su gloria. Imamanta rimasunchik, cuarta enfermedad, la. A ver, ¿qué grupo llevan? Imamanta rimasunchik. Difícil de hablar, ¿no? La incredulidad. Imataq palabra incredulidad ñuqanchikpaq? Mana cree, mana Iñiya hukpiqa, hermanos. Ahora Naamán creerqachu, hermanos, Eliseopa rimapayasqanpi? Eliseo nirqa, riy bañakuq, siete veces zambullimunki. Maypi nirqam? Al río Jordán. Ahora kayta creerqachu, hermanos, Naamán? Mana creerqachu. Naamanmi nirqa, acaso chay Jordán mayullachu allin kanman? Acaso llaqtaypi ríokunaqa manachu allin kanman? Nirqam, hermano. Damascopi ríoqa más limpioraqtaq chay Jordán mayumantaqa o chay ríomantaqa nirqa. Imaynataq kay Mantaro río para tiempo rin, limpiochu qachachu? Hablen, imaynataq rin? Ahora, imaynataq qam bañakunki? Chakikimantachu qallaykunki icha umaykimantachu? Chakikimanta. De razón, estás apenas trapota hapispayki. Ahora levanten la mano, umamanta uraman bañakuqkuna. Wakillanchik, ve, claro, vale la sinceridad, ve. Imaynata chakimanta, medio raro, ¿no? Hay que practicar. Debe ser un poco difícil. Entonces, Naamanmi mana creerqachu, hermano. Naamanmi nirqa, imataya wakpiqa ñuqaqa sanoyasaq. ¿Acaso manachu Eliseo makinta churaykuwanman sanoyarunaypaq? Nirqam, hermano. ¿Acaso ñuqaqa ríopichu sanidadta tarisaq? Nirqam. Y haykataq chayna kaypi kachkanchik, hermanos. Kachkanchik duda sunquyuq. Mana creeq. Mana, hermanos, confianzanchik kanchu. Profecía rimapayawanchik, rinchikchu manachu? Ah, muy bien, papá. Tú debes ser, acá de un año vas a predicar ya. O mentira nomás. Dependiendo también. Chaytam nichkan Primera de Juan, capítulo 4, si no me equivoco. No creéis en todo espíritu. Dice, ¿no, hermanos? Ah, ve. No creéis en todo espíritu. Ay, que hablan lenguas. Rama jaya, pita jaya, Rambo saca la bazuca, dicen. ¿Ah? Ay, ¿sí o no, hermanos? Fácil de aprender, ¿sí o no? Rama jaya, pita jaya. ¿Ah? Rambo saca la bazuca para disparar, falta que digan nomás. Ay, que hablan lenguas mentiras, pero Dios un día lo juzgará, hermanos. A su nombre. Y nunca, hermanos, sabio hay que ser. La profecía tiene que ser conforme a la Biblia, hermanos. No puede ser fuera de la Biblia, hermano. Kanmi chayna, ñuqaqa achka lugarta rispa qawani. Ramaqaya, pitaqaya nispa rimakuchkanku lenguata, pero. Es también es pecado. Hinaspa danzan, qawakun, danzan, ñutin sutuman limpiaykun, danzachkan. Así es Espíritu Santo, hermanos. Kachkan columna, mana chukakunanmanta muyuykun, qawaykuspa. Así hay, hermanos, rabiakuypas, piñakuypas, pero así hay, hermano. Chaymanta cuidakusunchik kunan tiempo. Yo tengo experiencia con Espíritu Santo. No puedes soportar ese fuego, hermano. Manam, hermanos, ni walikiña lluchukuptinchu cuentata qukuwaqchu, hermano. Tú sigues danzando. El Espíritu Santo te lleva, sabe por dónde llevarte. Wakinninchik imatam ruwanchik? Asuchichkanchik, ¿sí o no? Kaychanta richun, kaychanta nispanchik. Y allinchu chay? Yachakunaykipaq. Eso es emo. A su nombre, a su gloria. Ahora levante la mano hacia arriba. Rabia cojona. Wow, ve. Kachkanmi chayna. Sigue chaykusunchik. A ver, vamos al libro Santiago, capítulo 1, verso 6, verso 8. Libro Santiago, capítulo 1, verso 6, chayllapi. verso 1, no, capítulo 1, verso 6, verso, hasta verso 8. Pero pida en fe, no dudando nada, porque el que duda es semejante a la onda del mar, que es movida del viento y echada de una parte a otra. No piense pues el tal hombre que reciba ninguna cosa de él. Estoy en otra versión, claro, en Reina Valera dice diferente. Ima nichkanmi? Mañakuspaykiqa mañakuy. Ahora hablen, ima nichkantaq, hermanos? Iñiywan, ama iskayaspa, ama dudaspa, nichkanchu manachu? Iskayrayaq runaqa imamanmi rikchakusqa? Hablen. Haykataq riqsinkichik playata? Cuando playaman rinki, imaynataq chay playapa olan, hermanos? Lluqsimun, lluqsimunraq, chaynachu manachu? Achaynas, hermanos, iskayrayaq o duda o mana creeq runaqa, hermanos, huk punchaw allin kachkan, huk punchawqa bajo, huk punchaw ayunan, huk punchawqa mana, huk punchaw viene con gozo, con alegría, pero huk punchawqa triste, apenas kunan hina. A su nombre. Entonces, iskayrayaq runaqa manas nunca imatapas rimanichkanmi chaksinqachu. La palabra dice, no dudes, hermano. Nuestra boca profetiza. Este año, hermanos, tiene que ser un año de victoria para todos. Un año de mucha bendición en lo campo espiritual y también en lo material, hermanos. Y yo dije a Dios, así como dijo Pastor David ayer, ¿no? Pastor David dijo, yo recibí el año nuevo orando. Yo también igual lo hice. Pero algunos hermanos con su calzón amarillo, brasier amarillo, pero cultopiraq chay tardeqa kanikupas. Pero Facebookpiqa colgaramun umanpi qillu watasqa. Feriapiqa rantichkan calzón amarillo, brasier amarillo. Ay, kay kaypi chayna ruwarankichik. Pero qanmantaqa Diosta mañakuchkanki. Qanmantaqa ayunanki. Eres un, no sé, amaña rimasaqchu mejor. Así hay cristianos, hermano. Chaypiqa rikchanki hasta la 1 de la mañana, cuando hay vigilia. A las 10, chisi, por ejemplo, a las 9:30. Kayna. A su nombre. Velorio chukay, fiesta chukay, a su nombre. Razontam pastorninchik Rubén qaqchawanchik. Hina waqtarunman nispaymi chisi kuchumanta qawamuni, hermanos. Kutirachikunmanchu imaya nispay. Pasakuwaqpashi qamqa, ¿qué va aguantawaq, sí o no? Pasakuwaqmi fijo, fijo, mikuchaykuspa ripukusaq, imata qarani niwaqmi. Atento kasunchik, hermanos. Si ari hamunmi puñuy, pero sabio kay, levántate un rato y muévete. Ya se fue el sueño, hermanos. Claro, punchawqa puñun imallam. Añasllamiki puñun punchawqa. Ya pasó, icha suwakamurankichik paltakunata, ya no hay paltas ya. Cuidado, hermanos, ¿ah? No creo. Ustedes habrán descansado. Muy bien. A su nombre, a su gloria. Entonces, ama kasunchikchu incrédulo. Mana creeqa. Creesunchik, hermanos. Creesun, ama dudasunchu. Mañakusun ama dudaspa. Papá, kaytam necesitani. Chisilla rimarichkarqani huk siervowan. Qué lindo su historia. Yo era total pobre, sin bendición. Pero siempre pedía a Dios. Ahora soy bendecido, dijo ese varón. Y ñuqanchikqa chaqsiymanchu imaya, sanoyaymanchu imaya, ay, nichkanki. Ninchikchu manachu? Kanmanchu imaya, churikichu, hermanos, estudiayta munan Huancayupi, Limapi, ni papá, makikimanmi churani, kanqa algún profesional huk punchaw, así nis, imaninkim? Imaya waqa suwayarunqachik Huancayupiqa ninki, ¿sí o no? Waqariki borracho chiki ukupilla chaychaypi tomakunqa ninki, ¿sí o no, hermano? Wakinnikichikqa mana estudiayta munaspa imata ruwankichik. Ya qarimanña chuqaykunkichik, ¿sí o no? Kusirayku. Imakunatataq kaypi apamusunkichik? Chay quwayraykuchu quchkayman warmayta atatallaw. Pinqakuymanchik chaymantaqa, ¿sí o no? A su nombre, a su gloria. Bueno, hermanos, kasunchik. Cree kasunchik. Ora ganarasunchik. Quiero terminar, hermanos. Wow, papito, 7:30. Ahí nomás será. Me falta uno, pero toca papá. A ver, vamos, porque hay varios textos que hablan de este tema de la cuarta enfermedad, pero quiero avanzar por quinto, hermanos. Vamos, hermanos. El orgullo. La quinta enfermedad va a ser el... A ver, levanten la mano, orgullosos. Orgullosos, a ver, levanten la mano. A ver, los taxistas, orgullosos. Alguien toca orgulloso. Allin saxon, allin marca, orgulloso. Kaynaraq apampa, ¿sí o no? Hay orgullosos cristianos. Hay orgullosos pastores, predicadores, hermano. Ñuqa masta tocani. Ñuqapam saxoyqa más marca ninchu manachu. Mana qamkunaqa niwaqchikchu. Kachkanmi orgulloso. Naamán era orgulloso así. Por su orgullo, hermanos, él no quería ir a bañarse, no creía. Imataq ñuqaqa kani nirqam Naamán. Pero Naamanmi rirqa, hermanos. Naamantam sirvienten nirqa, ima nispa, uyariy kayta. Señor, akachu imataq cuestasunki ríopi bañakaramuyqa nirqa. Akachu mana rispayki, hermano Naamán, señorllay, manachu bañakaramuwaq nirqam sirvienten. Y chayraqmi Naamán kasukuspan rirqa, hermanos, río Mantaruman. Amén. Maymanmi rirqa? Hablen, maymanmi rirqa? A río Jordán. ¿Encontró su sanidad o no? Hinaspa hinakun yakuman. Número hukta hinakun, nada. Hukta hinakun, nada. Tercera sigue un poquito. Cuarto ya más o menos. Quinto ya. Séptimo ya. Chay qalay sipu uyanpas chinkarun. Su pata de lo como pata de gallo era su cara, se acabó ahí. Toda la lepra se acabó. Wawa recién nacido hina aychan rikurirun. Encontró sanidad. Pero este hombre era un hombre orgo. Así estamos acá muchas veces. Orgullositos. Ah, saca pecho. Yo he estudiado teología. ¿A qué? Yo he estudiado seminario 5 años. Yo tengo mi... Yo soy licenciado, dicen. Así hay, hermanos, siervos de Dios. Cuando hayanki, pastor, hamuwaqchu predica, ya mándame pasaje tanto. Yo cobro así. Hasta orquestas también, orquestas no creo, ¿no? Hasta salmistas. ¿Quieres con unción o sin unción? Con unción es tanto, ninraq. Sin unción es así nomás, nin. San Mateo libro niwanchik, de gracia recibida, gracia. Kay rimasqaypas Diospa quwasqanmi. Pastor David, hermanos, qué lindo su alabanza, Diospa don quykusqanmi, hermanos. ¿Acaso hampachu? Hampaqariki fuerzayki, fuerzayki pipata hampachu, Diospachu. Hampaqa lentillaykim. Claro, está acostado tu sudor. Todo nuestro cuerpo, alma, espíritu, cuerpo pertenece ¿a quién? A ver, levante la mano hacia arriba, arriba. A los orgullosos. Ya están dándose cuenta. Muy bien. Orgullo allinmanchu apawachwan. Qawachaykusunchik huk versochata tukurunaypaq. Vamos, hermanos. San Mateo capítulo 23, verso 12. Kaywan tukurusaq, porque no hay más tiempo, papito. También tengo que ser respetuoso. San Mateo capítulo 23, verso. A ver, ima nisqam. ¿Hallaron, hermanos? San Mateo capítulo 23, verso 12. A ver, busquen, hermanos, busquen, busquen, busquen. Ima nichkanmi? ¿Qué dice? Porque el que se enaltece será, el que se humilla será. Ahora, ve, orgullosokunaqa imaynam kanqa nichkanmi? Y humillakuqkunaqa imaynam kanqa? Kunankama karqanki orgulloso. Allin wasiki karqa, qamñamá. Allin carroyuq kanki, Dios bendeciykusunki. Allin chakrayuq kanki, allin paltayuq kanki. Allin kuyuq kanki. Orgulloso. Qampaq allquyki pachayuq, orgulloso, ñuqapa allquy pachayuq. Wakpa allqunqa mana pachayuq nispayki. Misikipas pachayuq, orgulloso qanmantaqa. Chayta dejasunchik, hermanos. El orgullo nos va a llevar a un fracaso, dice la palabra, hermanos. Pim orgullosotaqa ñuqaqa huk punchawmi bajoman churasaq. Pero pim humillakuqtam, eso sí. Si allintachu predicanki, humilde. Si sabes tocar el saxo, humilde, hermano. Si sabes alabar, humilde. Si Dios te dio un don, humilde, hermano. Este orgullo viene de parte de quién? Del diablo, hermanos. Hatarikuychik. Ora manaypunchikchu. Orakuykusunchik, hermanos. Orakuykusun. Hatarisun, mamá. 5 minutitos, pastor. No voy a demorar mucho. Yo sé que kachkanmi kaypi, hermanos, unqusqakuna. Mana ñuqa qayaykimanchu, corrimuy nispay. Ahí donde estás, pida a Dios. Si tienes alguna necesidad, una deuda, algo que hasta ahora no se soluciona, pide ahí donde estás a Dios. Se kachkanki tal vez problemapi, waqaypi, nanaypi, ahí donde estás, humíllate. Dios está en todo lugar, hermanos. Manaraqpas mañakuchkaptiki Diosqa yachanña, hermanos, ima mañakunaykita. Si kunan wata predicayta munanki, pide, hermano. Papá, quiero sabiduría, dile. Si kunan wata munanki bendicionta Diosmanta mañakuy, papá, kaymi faltawan. Qanmi riqsiwanki ni. Orakuykusunchik. Gracias, Señor, papá, gracias. Tal vez kachkawaq waqaypipas, problemapipas, pero solamente Dios quiere el corazón. Achka enfermedad mi iglesiaman kunan tiempo hinakaramun. Kay enfermedad kunan tiempo yaykuramun iglesiaman. Ahí, ora donde estás, hermano, dile gracias. Si estás sano, gracias, papá, niykuy. Si allin richkasunki vidaykipi, profesionniykipi, trabajoykipi, estudioykipi, gracias, papá, dile. Wawqiykikuna huchapi purillaptinchu waqanki. Wawqiykikuna huchapi purillaptinchu waqanki. Icha mana atispayki llaki sunquta. Orakuy, hermano. Icha mana Wawayki mana kasusuptikichu. Problemapi, nanaypi, waqaypi kaspaykichu llakiypi kawaq. Pero Diosmi qanwan kachkan. Gracias, Señor. Sí, papá, qamñam riqsinki sapakama churiykiku, Señor. Gracias, Padre. Tu palabra, papá, ha sido hablado esta mañana, tus hijos, Señor. Gracias, Espíritu Santo, papá. Solamente tú conoces, papá, tus hijos. Qammi riqsinki, papá, churiykikuna imaynam kasqanta. Ñuqaqa, papá, qawallantam qawani. Kachkanmanmi waqaypi, kachkanmanmi problemapi, papá, churiykikuna. Waqana kaptin waqariy, hermano. No te resistas. Papá solamente quiere un corazón humillado. Papá solamente quiere tu corazón. Aleluya, Señor. Familiaykipa kuyakuyninmi tukurunman. Esposoykipa kuyakuyninmi tukurunman. Pero Diospa kuyakuyninqa manam nunca tukunqachu. Huchaykikunata Gracias. Puriyaptinchu waqanki. Gracias, papá. Icha mana atispayki Solamente tú conoces a llaki sunquta purinki. Icha mana Solamente, papá, tú conoces a todos mis hijos. llaki sunquta purinki. Gracias, papá. Gracias. Irantisqaykiqa Y salvasqaykiqa. Niyku, hermano. Papá, qammi akllawarqanki. Qammi, papá, qayaykuwarqanki niykuy. Yawarllayki pachani. Gracias, Señor, papá. Chirikikunata qawarimuy. Papá, a los pastores, Señor, a mis hermanos de la orquesta, a los dos, papá, ayúdale, Señor. A los jóvenes, señoritas, a los pastores, predicadores, papá, tú mismo, Señor. Utiliza conforme como tú quieras, papá. Gracias, maravilloso Jesucristo. Orakuy, hermana, orakuy, mañakuy, mañakuy familiaykipa, churiykipa, wawaykipa, mañakuy pastorniykipa, mañakuy vidaykipa, paqarin mincha vidayki imam hamuchkan chaypaq mañakuy. Gracias, Señor, gracias, gracias, papá. Gracias, Jesucristo. Palabraykita rimarini llaqtaykiman, churikikunaman. Y qamya, papá, churikikunapa sunqunpi guardaykuy. Gracias, Jesucristo, creador de este mundo, altísimo Señor. Honra, gloria, alabanza, qampaq kachun. Y gracias, Padre. Gracias, Jesucristo. Eres un Dios maravilloso. Abrahampa, Isaacpa, Jacobpa Diosninmi kanki, Señor. Chay Diostam servikiku, papá. Gracias, Jesucristo. Makinchikta altoman huqarikuspanchik, Diosninchikta glorificaykusunchik. Hinasayan pachalla. En el nombre del Padre, del Hijo, del amado Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios y gloria a Dios. Palmas para Cristo, hermano. Y bueno, hermanos, tal vez qaqcharamuykipas pampachaykuway, arí kaynatam rimallani. Pero pampachaykuway, perdonaykuway. Y gracias, hermanos. Hasta otra oportunidad. Kaykamalla ñuqawanqa. Vamos a continuar con nuestro pastor que está en dirección.